Óhugnanlegar lýsingar vitna heyrðust þegar aðalmeðferð vegna brunans á Bræðraborgarstíg hófst í héraðsdómi í dag. Marek Mosinski er ákærður fyrir að verða þremur að bana og reyna bana tíu til viðbótar. Hann neitar sök. Tilkynningum til barnaverndarnefndar hefur fjölgað 20% síðan kórónuveirufaraldurinn hófst. Forstjóri Barnaverndarstofu segir verkefni næstu 10 ára að vinda ofan af áhrifum faraldursins. Sóttvarnalæknir segir að ekki sé hægt að velja á milli bóluefna. Þeir sem mæta ekki í bólusetningu þurfa að bíða eftir opnum dögum seinna. 6 greindust utan sóttkvíar í gær og innlögnum og spítala hefur fjölgað. Deilu Evrópusambandsins og AstraZeneca er hvergi nærri lokið. ESB hefur höfðað mál gegn fyrirtækinu fyrir að standa ekki við afhendingarsamninga. Húsvíkingar eru að rifna og stolti þrátt fyrir að lagið bæinn þeirra hafi ekki hreft Óskarsverðlaun. Kvikmyndin Nomadland sópaði að sér verðlaunum. Gott kvöld. Karlmaður á 70-aldri sem grunaður eru að hafa kveikt í húsi á Bræðraborgarstíg síðasta sumar lýst yfir sakleysi í héraðsdómi Reykjavíkur í morgun. Eldur kom upp í húsinu Bræðraborgarstíg 1 25. júní síðastliðin. Þrennt fórst í eldunum, 2 konur og 1 karl, en auk þeirra voru 10 manns þar innandyra. Einn íbúi, Marek Mosinski, 64 ára pólveri, var handtekinn grunaður að hafa kveikt í húsinu. Aðalmeðferð í málinu hófst í héraðsdómi Reykjavíkur í morgun og er þetta í fyrsta sinn hér á landi sem maður er ákærður fyrir að verða þremur að bana, en auk þess er hann ákærður fyrir 10 manndrápstilraunir. 24 ára kona og 21 árs karlmaður létust vegna reykeitrunar og 26 ára kona lést við falla þriðju hæð þegar hún reyndi að komast úr eldinum. Samkvæmt geðlæknismati og yfirmati geðlækna er Mosinski metinn ósakhæfur. Dómurinn er fjölskipaður, 2 embættisdómarar og 1 geðlæknir. Málið er mjög umfangsmikið en alls koma 38 vitni fyrir dóminn á meðan aðalmeðferð stendur yfir. Fyrstur til að gefa skýrslu í dag var Marek Mosinski. Sú skýrslutaka varð ekki löng, tók 4 mínútur og sagðist Mosinski vera saklaus af ákæratriðum og ítrekkaði hann hefði þegar gefið skýrslu á lögreglu og hann stæði við hana. Hann sagðist muna allt frá þessum degi, þetta hefur verið mikill harmleikur og hann vissi ekki hvað gerst hefði. Þegar dómara spurði hann hvort hann vildi svara nánari spurningum, neitaði hann. 9 íbúar hússins komu í vitnastúkunni héraðsdóm í dag og gaf 1 vitnisskýrslu fyrir luktum dyrum þar sem sakborningurinn var ekki viðstaddur. Einnig ræddi dómari við þríburabróður Mosinskis sem búsettur er hér á landi fjarfundabúnað en hann neitaði tjá sig. Fram kom hjá íbúum hússins í dag að þeir höfðu lítið þekkt til Mosinskis og ekki átt mikil samskipti við hann. Sumir sögðu hann hafa breyst eftir hann kom til baka eftir spítalavist og sagði eitt vitnið að hann hafi virkað taugaspenntari. Annað vitni sagðist að voru hissa þegar ljós koma Mosinski væri ákærður í málinu. Vinnuveitandi Mosinskis til nokkurra mánaða lýsti að ákærði hefur reiður og tríti lóður daginn sem bruninn varð og hann hefði breyst eftir sjúkrahúsdvöl vegna magasárs nokkur dögum fyrr. Lýsingar sumra vitna vöktu óhug en eitt þeirra sagðist hafa séð aðra konuna sem fórst í brunanum logandi á gangi hússins. Annar íbúi sem var að heiman sagði að kona sín sem var heima hefði hringdi sig og sagt að Mosinski væri að angra sig og hagaði sér illa. Verjandi Mosinski spurði öll vitni hvort þau könnuðust í íslenskt par sem bjó á jarðhæð hússins en framkom í dag að háaði rifrildi hefði átt sér stað á íslensku milli karls og konu á jarðhæðinni. Bótakröfur á Mosinski nemum 70 milljónum króna frá aðstandendum hinna látnu sem á vegna eigna tjóns annara íbúa. Eins og fyrr segir vera 38 vitni kölluð fyrir dóminn. Vitnaleiðslur halda áfram á morgun og hinn en væntanlega verður gert hlé á 5. dag en á 1. dag er stefnt að málflutningi, sækjanda og verjanda. Forstjóri Barnaverndarstofu segir að barnaverndarkerfið þurfi að vinda ofan af þeim áhrifum sem að heimsfaraldurinn hafi haft á börn. Forstjóri segir þetta langtíma verkefni, ekki verkefni til 10 ára eins og þurluð mislega sig í upphafið frétta. Tilkynningum ofbeldi og vanrækslu á börnum hefur fjölgað 20% síðan koronaveirufaraldurinn hófst. Barnaverndarstofa tók saman tilkynningar til allra barnaverndarnefnda á landinu frá mars í fyrra til febrúar í ár til að meta hvaða áhrif faraldurinn hefði haft á þennan málaflokk og bar saman við sama tímabil árið áður. Alls bárust á 14.000 tilkynningar á þessu tímabili, það var tæplega 16% meira en árið á undan.
Það óvissa í samfélaginu, kvíði mikill hjá fjölskyldum, það geta verið fjárhagsáhyggjur, það eru vísbendingar að neysla hafi aukist og það hefur áhrif á uppeldisaðstæður barna. Hvernig hefur verið brugðist við þessu? Það náttúrulega var brugðist mjög hratt við fyrra og Barnaverndarstofa fékk töluverða fjármuni til að auka við í barnahúsi til að bregðast við fjölguna og skýrslutökum og meðferðarviðtölum þar. Og svo hafa barnaverndarnefndirnar hjá sveitarfélögunum verið að bregðast við með auknum mannafla og svona þjónustu við sína skjólstæðinga. Tilkynningum vanrækslu fjölgaði 20%, 23% fleiri tilkynninga barst ofbeldi gegn börnum og tilkynningum áhættuhegðun fjölgaði 3%. Þá fjölgaði tilkynningum þar sem óttast var að heilsa eða líf ófætts barns var í hættu 68%. Og Heiða segir að verið sé að skoða þær sérstaklega. Þetta bara eitthvað sem við getum ekki fullert enn sem komið að séu COVID-áhrif. Heiða segir að þörf fyrir vistun utan heimilis hafi aukist bæði skammtímavistun og varanleg vistun. Barnaverndarstofa nú í átaki til að fjölga fósturforeldrum. Ég gerum nú ráð fyrir því að við munum leita allra leiða til að fjölga fósturforeldrum fyrir börn hér á landi. Þetta náttúrulega bara verkefni okkar í barnaverndarkerfinu næstu ára að vinda ofan af COVID-afleðingunum af því þetta ekki skammtíma verkefni, heldur langtíma. Sex grindust utan sóttkvíar innanlands í gær. Smitin tengjast Stokkseyri, þar sem að Hólmfríður Dagný í Friðjónsdóttir er. Hólmfríður, 120 nemendur og starfsfólk barnaskólans á Eyrarbakka og Stokkseyri fór í sóttkví í gær. Sóttkví hjá hluta þeirra var aflétt í dag en skjótt skipast veður í lofti. Jú, mikið rétt. Frelsið var ansi stutt hjá þessum nemendum og starfsfólki hér og fjölskyldum þeirra auðvitað. Þar sem að þau voru aftur sett í sóttkví síðdeis í dag. Það var vegna þess að allir þurfa að mæta í skimun samt sem áður. Og eins og alltaf þegar fólk fer í skimun þá á það að vera í sóttkví þar til að niðurstaðan liggur fyrir. Rakningateymið komst að því í dag að 15 nemendur í fyrsta til fjórða bekk þyrftu að fara í heila sóttkví og þá tvær skimanir enn sem komið allavega nema að fleiri greinist með smitaðir á morgun. En smitin sem greindist í gær hafa áhrif víða hér í Árborg og Ölfusi. Vinnsla lá niður í fyrirtækinu Ramma í Þorlákshöfn í dag sem eitt stærsti vinnustaðurinn þar og allir hjá fyrirtækinu þurfa að fara í skimun. En við ræddum þessi mál við sóttvarnalækni í dag og líka stöðuna á bólusetningu. Sóttvarnalæknir segir að veiran sé dreifðar í samfélaginu en vonast var til. Sex greindust utan sóttkvíar í gær eftir tvo daga þar sem allir sem greindust voru í sóttkví. Fjórir þeirra sem greindust utan sóttkvíar í gær tengjast útgerðinni Ramma í Þorlákshöfn. Hinir tveir voru á höfuðborgarsvæðinu. Mér finnst líklegt að þetta tengist bara fyrir hópsýkingum sem við höfum verið að tala núna að undanförnu. 50 börn eru nú smituð og tengjast þau flest hópsýkingu á leikskólanum Jörfa. Það tekur nokkra daga að fá niðurstöðu úr raðgreiningu sínana og rakning stendur yfir. En enn að dúkka upp smit af sömu veiruafbrigðum sem ekki rætt að reka saman. Þannig að einhvern veginn hefur veiran farið á milli. En er þá tilmynd til að herða aðgerðir? Við erum það nú hæpi á þessari stundu að hérna gera það og hérna við sjáum til. Við erum núna að fá því miður fleiri innlagnir á spítalann og það eru 5 inniliggjandi núna og ég vona að verði ekki fleiri en það gæti samt sem áður orðið. Allir 17 skipverjar fiskiskips sem dregið var með bilað vel til Þórshafnar í nótt fóru í skimun eftir að veikindi kom upp borð. Þeir reyndust allir neikvæðir. 30% þjóðarinnar hafa nú fengið einn skammt bóluefnis eða 80.700 manns. Þessi vika svo stærsta hingað til í bólusetningum. 23.000 allt land fá fyrri bólusetningu við COVID með bóluefni Pfizer, AstraZeneca og Janssen. Þórólfur fær sína fyrstu sprautu af AstraZeneca í vikunni. Margir hafa haft samband við embættið og lýst yfir áhyggjum af því að fá AstraZeneca. Mjög mikið af fyrirspurnum og fólk svona hikandi og velta fyrir sér hvað gerist ef að fólk mætir ekki til þessi bólusetningu og vill ekki þiggja bólusetninguna, þá það þannig að ef að fólk ætlar ekki að þiggja hvaða bóluefni sem er, þá þarf það ekki að láta vita. En þá þarf fólk að bíða eftir því að við höldum svokallega opna daga í bólusetningar fyrir þá sem ekki mættu einhverja hluta vegna og hvenær það verður er ekki vita nákvæmlega. En fólk getur ekki valið hvaða bóluefni það vill. Þórólfur segir engan sérstakan mun á milli bóluefna. Aukaverkanir séu gríðarlega fátíðar. Ég tel það mjög öruggt að bjóða það karlmönnum og sérstaklega svona bara öllum eldri einstaklingum eldri en 60 og ég held að hvet alla til að fara í bólusetningu.
Já, og hjá okkur Gísli Halldór Halldórsson, bæjarstjóri hér. Þetta ekki fyrsta sinn sem að skólahald raskast hér í sveitarfélaginu síðastliðnar vikur. Nei, þetta bara í fjórða skiptið á örstuttum tíma sem að þarf að við hafa snur viðbrögð út af hérna smiti og ýmist raungerist það eða ekki en í öllum tilvikum þarf að setja foreldra og börnin í úrvinnslu sóttkví á meðan unnið úr málum og það kallar á mikla vinnu hjá stjórnendum með hraði að kvöldlagi að vel að ringja í alla foreldra og forráðamenn og láta vita og síðan náttúrulega haft samband betur við rakningateymi til að fá úrskorið hverjir þurfa raunverulega að fara í sóttkví og upplýst aftur þannig að þarna verður tiltóld til upplýsinga óreiða sem að auðvitað mæðir tölvert á foreldrum og forráðamönnum. En hvernig líður fólki? Við höfum ekki heyrt ennþá af neinum sem illa farin út úr þessum veikindum ennþá en auðvitað stuttur tími liðin og þau geta stundum ágerst þannig að við vonum auðvitað það allra besta. Er eitthvað sem þú vilt beina til fólksins hérna í sveitarfélaginu? Já, það kannski helst að taka þessari úrvinnslu sóttkví mjög alvarlega þó það sé erfitt að vera í þessari óvissu. Við auðvitað upplýsum fólk það þegar það á að fara í úrvinnslu sóttkví. Síðan hefur annarkvort rakningateymi samband og biður fólk að fara í sóttkví og sýnatöku eða þá að okkar starfsfólk hefur samband og segir að úrvinnslu sóttkví sé lokið. Þannig að það mjög mikilvægt að fólk virði þetta og fjölskyldum meðlimir fari alls ekki í skóla okkar eða leikskóla ef að þeir eru með minnstu einkenn í nokkru tilfelli. Kæra þakki fyrir þetta og við fylgjumst að sjálfsögðu áfram með næstu daga en kveðjum hérna frá Stokkseyri. Takk fyrir það, Hólmfríður Dagný og Gísli Halldór. Lyfjafyrirtæki AstraZeneca ætlar að taka til varna í dómsal og harmar ákvörðun Evrópusambandsins að hefja málaferli fyrir að standa ekki við samninga. ESB segir lyfjafyrirtæki ekki hafa staðið við dreifingar á ætlun bóluefnis. AstraZeneca hafi skuldbundið sig til að afhenda 180 miljónir skammta á öðrum ársfjórðungi en ESB-ríkin fái líklega ekki nema helmingin á því. Það reytti framkvæmdastjórn ESB sérstaklega til reiði að fyrirtækið vildi ekki senda skammta framleita í tveimur verksmiðjum í Bretlandi til ESB-ríkja. So the commission has indeed started this legal action on its own behalf and on behalf of the 27 member states that are fully aligned in their support for this procedure. Skúli Magnússon, dómstjóri við Héraðsdóm Reykjavíkur, tekur við af Tryggva Gunnarssyni sem umboðsmaður Alþingis 1. maí. Forsætisnefnd Alþingis tilnefndi Skúla í embætti í dag og hann var svo kjörinn með 49 atkvæðum. Fjórir greiddu ekki atkvæði. Valnefndarinnar stóð milli Þryggja. Auk Skúla voru það Ástráður Haraldsson, héraðsdómari og Kjartan Bjarni Björgvinsson, héraðsdómari og settur umboðsmaður Alþingis. Tryggvi hefur verið umboðsmaður í rúm 22 ár. Börn þeirra sem urðu fyrir geislamengun eftir slysið í Tjernobyl kjarnorkuverinu í Úkraínu erfa ekki skaðan frá foreldrum sínum samkvæmt nýrri rannsókn. Í dag var þess minnst að 35 ár eru frá slysinu. Svona umhorfs í Pripyat í dag. Bærinn nærri kjarnorkuverinu var yfirgefin í skyndi vorið 1986. Nokkrum dögum eftir að einn kjarnakljúfurinn sprakk í loft upp. Sérfræðingum ber ekki öllum saman hversu mörg dauðsföll megi í raun rekja til slyssins. Vitað að 31 lést þegar sprengingin varð, en Alþjóðaheilbrigðisstofnunin telur að í heild megi rekja alltaf 4.000 dauðsföll til hamfaranna. Þeirra sem fórust var minnst víða Úkraínu í dag. Slysið rakið til mannlegra mistaka og bilunar í kjarnakljúfi. Geislavirk efni frá kjarnorkuverinu lagði yfir nær alla Evrópu, en sovjetmenn þögðu í heila 2 daga áður en mæling á geislavirkni í Svíþjóð kom upp slysið. Fólk hefur lengi haft áhyggjur af langtíma afleiðingum mengunarinnar. Mörg þeirra sem urðu fyrir henni hafa til dæmis óttast að eignast börn. Niðurstöður nýrar rannsóknar sem voru birtar í tímaritinu Science benda til þess að skaðin erfist ekki. Rannsóknin tekur til 130 barna foreldra sem unnu við hreinsun eftir slysið og voru þannig berskjölduð fyrir geislamengun. Þau voru getin á árunum 1987 til 2002 og öll eftir að foreldrar komust í tæri við mengun.
Rannsakendur fundu engar genabreytingar sem rekja má til geislamengunar foreldranna. Gegn sægir orð dagsins í sorpu, nú á allur úrgangur og efni sem að komið með þangað að vera í glærum pokum, þannig að sjá megið innihaldið. Sorpa 30 ára í dag og í tilefni þess var miðbæjarverslun góða hirðisins opnuð á ný. Við erum að byrja með núna með nýtt átak. Þetta glæri pokar sem þýðir það að hérna í sumar, 1. júli, þá detta svörtu glaspokarnir alveg út hjá okkur. Já. Það verður allt í glærum pokum sem þýðir þannig að við verðum með betur þjónustu og þetta mun ganga bara betur og skilmerkilegar fyrir sig. En nú erum við að byrja nýju átaki og þú ert að fara að fá hérna glæran poka hjá okkur. Svona var tekið á móti viðskiptavinu Sorpu við Ánanaust í dag, en tilgangurinn með glæru pokunum að auka hlutfall úrgang sem fer í endurvinnslu. Hugmyndin sú að hjálpa og aðstoða íbúa við að flokka betur. Við sjáum að 50% af efni sem kemur í blandan úrgang hjá okkur raunverulega efni sem hægt að flokka betur og vinna betur. Þannig að við fengum þá hugmynd að gefa öllum klærapoka og skilda í rauninni allar til að koma með efnið í klærapoka og gefa klærapokum svo við getum leiðbent betur. Margt hefur breyst í sorpmálum á þeim þremur áratugum sem afmælisbarnið hefur verið starfrækt. Við erum að fara að flokka meira, við erum að fara að huga við það sem við erum að gera. Ég held að við getum gert betur. Ef við horfum bara á löndin í kringum okkur, þá eru flokkunarkerfin flóknari eða eru nákvæmari. Til þess að í Danmörku eru 8 tunnur við heimilið, Svíþjóð hefur verið að tala 10 tunnur. Þannig að ég held að þessi tækifæri fyrir okkur. Það eitthvað sem við eiga vona að sjá? Ég býsti því ef að plön umhverfisráðherra gangi eftir. Í tilefni afmælisins var verslun góða hirðisins við Hverfisgötu opnuð að nýju eftir endurbætur. Ég held að sé bara orðið svo mikil vakning á þessast virði hluta og virði þeirra inn í hringrásahagkerfinu. Við fáum 7 tonn á dag og svo náttúrulega þessi bara breytti lífstíl. Fólk farið að hugsa umhverfi sitt. Nýta betur, endurnýta, geru. Veistu hver dýrasti hlutur sem hefur verið seldur í góðu hirðin? Mér held að það hefur verið 198.000. Það var hérna Kai Kristjansson stóll. Engin Óskarsverðluna stytta kemur til Íslands þetta árið. Danir voru hins vegar sigursælir og kvikmyndin Nomadland sópaði að sér verðlunum. Það hefur líklega óvíða verið meiri eftirvænting fyrir Óskarnum í ár en við Skjálfandaflóa. Húsavík setti svo sannarlega svipsinn á hátíðinni í gær og hér í bæjum og reikna með að allar skálar hafi verið fullar af poppi í gær þegar fólk fylgdist spennt með sínu framlagi. Stúlkurnar í 5. bekk í Borgarhólsskóla hittust til að horfa á þegar myndbandið sem þær sungu í við lagið Húsavík My Hometown var frumsýnt fyrir hátíðina. Lagið var tilnefnt sem besta lag en vann hins vegar ekki. Húsvíkingar voru samt ánægðir. Þetta var alveg geggjað. Var eitthvað óskarspartí á þínu heimili? Já, við vorum með heita rétt og tilheyrandi, já. Það var öllu tiltjaldar? Ja, sjálfsögðu. Kom mér óvart, kom mér fannst þetta flott. Varstu með partí á þínu heimili til að fylgjast með? Nei, ég nú eins sko þannig að ég fá mér þetta orðið, fá mér tími partí. Mér erst þetta geggja, þetta æðislegt. Ég bara búin að horfa á þetta oft og ég fer alltaf að gráta. Þetta ótrúlega flott auglýsing og við eigum eftir að fara að græða ógeðslega mikið á þessu. Heldurðu að þetta muni skila fleiri ferðamönnum eða eitthvað slíkt hingað til Húsavík? Já, það ekki, verðum ekki bara að vona það. Já, fólkið, teiknimynd Gísla Darra Halldórssonar hlaut ekki heldur náð fyrir augum bandarísku kvikmyndaakademíunnar. En eins og síðustu ár var pólitíkin ekki langt undan á Óskarsverðlunahátíðinni í gær. Heyra mátti ófáar vísanir í byssuofbeldi og lögregluofbeldi gegn svörtu fólki. I have to be honest. If things had gone differently this past week in Minneapolis, I might have traded in my heels for marching boots. Leikstjórinn Chloe Zhao braut blað í 93 ára sögu verðlaunanna þegar hún var valin besti leikstjórinn fyrir kvikmyndina Nomadland. Hún aðeins önnur konan sem hlýtur verðlaun í þeim flokki og svo fyrsta sem ekki hvít. Nomadland var einnig útnefnd besta kvikmyndin og Frances McDormand besta leikkonan í aðhlutverki. Anthony Hopkins nú elsti leikarinn til að hreppa gullstyttuna eftirsóttu fyrir besta leiki í aðhlutverki.
Jo Seong-yoon stal senunni sem besta leikkonan í aukahlutverki og er hún fyrsti kóreski leikarinn sem hlýtur Óskarinn. Það var Brad Pitt sem afhenti henni velunin og þótti sumum það meira spennandi. What did you guys talk about and what did he smell like? I didn't smell him, I'm not dog. Danir fóru ekki tómendir heim frá Hollywood. Mikkel Nielsen hlaut verðlaun fyrir klippingu kvikmyndarinnar Sound of Metal og danska kvikmyndin Druk var valin besta erlenda kvikmyndin. Thomas Vinterberg, höfundur og leikstjóri, myndist dóttur sinnar sem lést í bílslysi fjórum dögum eftir að tökur hófust. Ida, this is a miracle that just happened. And you're a part of this miracle. Maybe you've been pulling some strings somewhere, I don't know, but this one is for you. Svandís Svavarsdóttir, heilbrigðisráðherra, gestur Jóhönnu Vigdísar Hjaltadóttir í Kastljósi og eftir þar sem að hún ræðir hertar sóttvarnaraðgerðir á landamæri sem taka gildi á miðnætti, nýja skýrslu um hjúkrunarheimili, bólusetningar, skimanir og pólitíkina. Og Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur skrifar að veður verði aðgerðarlítið næstu daga þar sem hæðarsvæði ráði ríkjum, hæg vestlæg eða breytileg átt verði á morgun og víða létt skýjað austan til á landinu en skýjað með köflum vestan til og þurrt að mestu. Hversir heldur úr norðvestri austanlands seinnipartinn hiti 7 til 13 stig að deginum. Hrafn fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttafréttum sem Kristjana Arnarsdóttir sér í kvöld. Það var fámennur hópur sem æfði í keppnishöllinni í Tel Aviv í Ísrael en á morgun mætir Ísland heimamönnum í undankeppni EM karla í handbolta. Ísland spilar þrjá leiki í þremur löndum á næstu 6 dögum. Haukar hleyptu mikilli spennu í botnbaráttuna í úrvalsdeild karla í körfubolta í gær. Og West Bromwich Albion varð af dýrmætum stigum í ensku úrvalsdeildinni í fótbolta. Helstu frétti kvöldsins óhugnanlega lýsingar vitna heyrðust þegar aðalmeðferð vegna brunans á Bræðraborgarstíg hófst í héraðsdómi í dag. Marek Mosasinki er ákærður fyrir að verða þremur að bana og reyna að bana 10 til viðbótar. Hann neitar sök. Tilkynningum til barnaverndarnefndar hefur fjölgað 20% síðan koronaveiru faraldurinn hófst. Það tekur næstu árin að vinda ofan af áhrifum faraldursins. Sóttvarnalæknir segir að ekki sé hægt að velja á milli bóluefna. Þeir sem mæta ekki í bólusetningu þurfa að bíða eftir opnum dögum seinna. 6 greindust utan sóttkvíðar í gær og innlögnum á spítala hefur fjölgað. Deilu Evrópusambandsins og AstraZeneca er hvergi nærri lokið ESB hefur höfðað mál gegn fyrirtækinu fyrir að standa ekki við afhendingarsamninga. María Sýrún Hilmarsdóttir og Haukur Hólm flytja ykkur næstu fréttir í sjónvarpi útvarpi klukkan 10 í kvöld. Fréttaþyrstir geta lesið nýjar fréttir á rúv.is allan sólarhringinn. Þessum fréttatími lokið og verðið sæl.